Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. БисмиллахӀи ррахьмани ррахьим. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀ. Маьрша дагӀал. Дела реза хуьлда хьо тхо тӀелаьцна. Цхьацца хаттарш дара со хьоьга хотта лууш. Мегар ду. Деххьара хаттар хаза дац хьан, жимачо воккхачуьнга олуш, цӀе муха ю хьан? Хьан цӀе хӀун ю хьан аьлла кхойна? Сан цӀе Ӏабдулгъафур ю. Сан да Саид БатӀал ву. Цуьнан да Къедро ву. Къедро да Ахьмад ву. Тхан ден да, Бена Веданара. Тхо чоплой ду, тайпана. Бена Веданара арадевлла ду. ТӀаккха маса шо ду хьан? Маса шо ду хьан тӀаккха? Сан 85-гӀа дола делла хӀинца. Дала дукха вахавойла. Сан деххьара хаттар хӀун хир ду аьлча, нохчий схьа муха баьхкина хӀокху? Хьуна муха, некъ муха баьхкина боху, хӀунда баьхкина хила, муьлха? Яъни муха баьхкина, хӀунда баьхкина дийцур дарий ахь? Валла хӀунда баьхкира уьш, шеко йоцуш, царна цхьа хабарш хуьлуш хилла, хӀара бухур болуш бу хӀокху чу, цхьа керста Ӏедал догӀур долуш ду, дин доцуш, иштта дин лелийча ца магуьйтуш, иштта дин Ӏедал, хала Ӏедал догӀур долуш ду, цуьнах и бахьана долуш жимма, хӀокху чуьра бусалба нах гур ду аьлла, арабевлла, бакъдерг аьлча, цаьрга уьш бахийташ, тетташ, царна хазнаш нах хилла. И хазнаш нах хилара, уьш шеко йоцуш, и баьхкинарш Делан дуьхьа баьхкина бу. Безачу махка аьлла. Амма уьш бахийта гӀерташ, уьш тӀе цхьа тоьттуш хилларш, церан жимма политик бахьанаш хила тарлур ду. Туркийн императорций, Российций тайна Кавказ яссо. ХӀума хилла иштта олуш ду кхинца. Суна ца хаьа, со хилла вац. Айва, иштта уьш арабевлла, иштта шайн тайпанаш гуллуш, арабевлла, уьш дуьххьара, уьш шайн ворданашций баьхкинарш бу, говраш тӀехь баьхкинарш бу. Цхьаберш Ӏаьржа хӀорда тӀера, Туркойн махка баьхкина, Туркойчуьра, иштта цхьа баьхкина бу. Куьц-куьц бу-кх уьш, ворданаш тӀехь баьхкинарш бу, говраш тӀехь баьхкинарш бу. Инзаре хало хьегна царна новкъахь. Дукха хало хьегна. Уьш зударий бу, бераш ду, меца меттигаш йогӀуш хилла, мецалуш меттигаш йогӀуш хилла, бийша меттиг йоцуш, халонаш йолуш хилла, кӀадлуш хилла. Хало къахьегна цара. Амма цара, тхан ден да, тхан да схьавогӀучу хенахь, сан ден да тӀе хьоме веана ву, 1907-чу шарахь кхаьчна схьа. Цул хьалха баьхкинарш 1902 шу чекхдолуш кхаьчна, уьш тхан ден да 1907-чу шарахь веана, тхан да 14 шо долуш хилла схьавеанчу хенахь. Цо дуьйцура уьш, тӀаккха тхан деваша а вара, тхан дайша а вара уьш, цара гуттар дуьйцура цо уьш, хьегна халонаш, хала бина некъаш. ХӀетте шайна Делан дуьхьа ду хӀара бохуш, атта хуьлуш хилла-кх царна. Ловш хилла-кх царна. Мел хала делахь а, Делан дуьхьа доьлхуш ду вай, дезачу махка доьлхуш ду вай бохуш. Некъахь беллай цхьа а церан? Шеко яц. Белла, Дала гечдойла царна. Хьажал кхаьчна миччахь йийр ву. ТӀаккха сан шолгӀа хаттар, нохчийн хьал муха ду Иорданехь? ТӀаккха хьалха муха дара, дуьйцур дарий ахь? Валлахи, Иорданехь нохчий дуьххьара 1902 шу чекхдолуш кхаьчна. Кхечу хьалха лелла уьш. Уьш церан, туркойш Алвар олуш цхьа юрт ю. Эццехь Товсолт-Хьаьжа ву церан устаз. Уьш воккха хьаьжин тӀарикъа тӀехь бу схьабаьхкинчу берриге а накъшбандеш. И Товсолт-Хьаьжас эццахь Алварехь юрт сеца а сецна, цхьа делегаци яийтина схьа. Вайн Иорданехь, Ӏарбийн махкахь Шам лаьтта хьолах цара, Шам лаьтта. Шам лаьтта вайна даха, вайна ховша паргӀат меттиг лаха аьлла, уьш бевллаш лелла, дуккха а лелла, тӀаьхьарий Заркъе къаьстина юххехь хий хилла доьдуш. Хий хилла, доккха хий дара, суна дага догӀуш. Эццехь бисина-кх уьш, уьш Заркъехь соьца. Беной церах дӀакъаьстина бакъдерг аьлча. Уьш жимма тӀе хьо баьхкина хила мега беной. Заркъе юьртахь цара цӀийна бац. Заркъера Сухне воьдучу новкъа чу вуссу иштта цхьа Ӏаби боьра олу цунах, беной Ӏуьйна чу олу цунах, беной Ӏийна меттиг бу. Эццахь ши шо, кхо шо алсам хан яьккхина уьш, эццахь туркойн Ӏедал хилла ду-кх, тӀехь дерг. Туркойн Ӏедалера пурба а даьккхина, Уьш хӀокху Сувеле муха меттиг хилла хьуна, суна дага а йогӀуш ю. Лекха хьаннаш, ножахенаш, дукха хьаннаш ю лекхахь. Уьш шайн бена ма хье хьуна, бена ламанаш, лам бу. Уьш шайн ламанаш тӀехь баха а Ӏемина, хьаннаш, хӀуманаш йолуш, царна и зеркъе йовха а ю, тӀаккха цӀе езаш хилла-кх царна. Уьш шаьш хӀокхахь бегӀийла хеттара, дегӀаш теро а хетта, хӀокху метте баьхкина уьш. Уьш дуьххьара схьабаьхкинарш, церах тӀехьо а баьхкинарш уьш зеркъе, тӀаккха царна Ӏедало меттигаш екъна. Юьрт йилла меттиг ю чохь, хӀусаме. ТӀаккха ен езо, и латта а делла, оккхул хӀара санна оккхул иштта. Меттиг елла уьш, уьш екъа йоьлчул тӀаьхьа кхаьчнарш бенош, бенош схьабаьхкина тӀаккха Сувеле. Эцу беношций тӀехьо а баьхкинарш кхаьчна. Уьш беной бу дукхахберш схьабаьхкинарш Сувеле, цаьрций кхин бу, уьш беггеца 70 цӀа ду дуьххьара баьхкинарш хӀокху схьа. Дукха ма хилла. Уьш ца тӀехь баьхкинарш тӀехь, амма дуьххьара нохчий кхаьчнарш, зеркъе дуьххьара кхаьчнарш, берриге 65 цӀа ду. Дуьххьара кхаьчнарш 65 цӀа, церах беной бу, кхин бу. Царна тӀе кхин баьхкина, юьрт екъачул тӀаьхьа кхин баьхкина, тӀаккха уьш схьабаьхкина, уьш суна билггал хац, амма 70 цӀа герга иштта лоруш ду-кх Сувеле баьхкинарш дуьххьара схьа. Церах дукхахберш беной хилла, кхин тайпанаш бу, зандакъой бу, гилной бу, билттой бу, аьккхий бу. ТӀаккха сан кхоалгӀа хаттар хӀун хир дара? Шу кегий долчу дуьне муха дара? Ӏарбийн юккъахь шу дахар муха хилла? Хьажал, тхан дахар муха дара, кегий долуш, белхаш ма бацара, Ӏедал белхаш, хӀумаш бацара, дукха ден дӀаддара. Ӏедал дахкинчу хенахь Ӏарбийн Ӏедал хӀоттийна а дацара хӀокхахь. Туркойн Ӏедал тӀе долуш баьхкина бу. Уьш цхьаберш арме бахана, туркойн заманахь бахана, юха Ӏарбийн Ӏедал хӀоьттинчу хенахь бахана. Амма дукхахберш шайн меттигаш, цара цхьанна хӀинца дегӀашнах леладар эр ду аса, уьш 10 дунам, дунам 10 соти ю, 300 дунам хуьлу, 300 соти хуьлу уьш тӀаккха. ХӀара цхьанна, хӀара цӀийнна 300 соти меттиг елла шен ен, тӀе кӀай ялта ден хӀума дан шайн баха. Туьрх бехаш бара, хӀинца суна дага а догӀуш, тхан да, басо, иштта, эца шисту бара, бассейни чохь хьайбаш дара. Говр хуьлура цхьаболчийн. Шайн меттиг аха а, ен виш дукхахберш туьрх бехаш бара. ТӀаьхьа-тӀаьхьа тӀаккха Ӏедал белхаш хила болабели, арме баха болабели, тӀаккха Ӏедал хӀоьттича, Ӏарбийн Ӏедал хӀоьттича тӀаккха белха баха болабели, ала тӀе. Иштта хала дара-кх, хала дара-кх, Ӏарбий вуно хала хилла, схьабаьхкинчу Ӏарбий хӀокхехь, нохчий схьабаьхкинчу хенахь цхьа, хӀун аьлча, цхьа civilization я йоцуш, цхьа экхарой санна. Хьатта бусалба динна ваьш лело ламаз дан хаа ца хаьаш, цхьа дукха доьхна хьал хилла хӀокхехь. ТӀаккха цара юьртара араваьлларг аьтту хе вуьйш хилла, тӀера хӀума яккхархьама. Иштта халош хьегга. Вуно халош хьегга. Дуккха бала белла, Ӏарбаш байина нах бу дуккха нохчий байина. Салт олуш шуьйна дехьа цхьа юьрта йоккха гарда ю кхин. Эццехь волу майор ХӀашим ал-Атаси олуш вара, тӀаьхьа цунах Сири президент хилира кхин. Сири президент хилира ХӀашим Атаси. Иза Салт мухьафиз хилла. Мухьафиз, майор олу. Эцо нохчий йоккха бийсинчу цо цхьа молла ваийтина. Эцу молле гӀагӀо, эцу метте цхьа Ӏажмой, бусулбанаш бу бийсина Сувейлехь. Царна гӀагӀо, царна ламаз дан Ӏамаде аьлла. Царна кӀирнах царна ламаз дан Ӏамаде вола аьлла. Веана дӀавахана, муха хийти хьуна, Ӏемий царна хӀума аьлла. ТӀаккха цо аьлла, шен стага, делахь шен ялх баттахь битахьара цаьрга аьлла. ТӀаккха, вай ялх бутт беза царна Ӏама аьлла, Дела дац ца беза царна, шена беза цаьргара Ӏама. Уьш чӀогӀа бусалба бу цаьрга, шайра ца хаьаш ду. Нохчий дуьххьара Иордане баьхча, цаьрга 24 Ӏелам стаг хилла. Дика деш Ӏелам нах бусалба. Иштта царна дика хаьаш ду дина, да, хаа, да, хаа, хаа, цаьрчул дика лелор. ХӀинца Сувейле юьрт яц. Иза тхуна бовза а бевзаш, аса гонахьара Ӏарбий цхьа маса стаг вара хӀокхе, цара нохчийн гӀагӀо эца юккъехь шайна исул дин хӀума Ӏамаде аьлла баьхкина тӀаккха, иштта, ну, дика хетта, хӀокху шайн цӀа хӀума дина хӀокху юккъе бехаш. Дуьххьара бохуш шайн къомо дин Ӏамо гӀо бохуш, нохчашкара Ӏамо гӀо аьлла баьхкийтина. Иштта хилла, хало хьегга, вуно хала хьегга, Зеркъе, Сувейле, 30 километр ю кхин Сувейле юккъехь, 30, 35. Церан машенаш хилла яц оцу хенахь, ворданаш дӀасалелаш хилла. Валлахь, ас дехьа, ас тхан нанас дуьйцура, Дала гечдойла, шаьш доьлхуш, ас боьрий чухула ворданаш тӀехь, къенаш, баккхий нах, зударий, бераш ворданаш тӀехь болуш, кегийрий дехьа-сехьа, иштта тоьпаш вес, иттан-виттий, Ӏалаш беш, иштта дӀасалелаш шаьш Саркъе, сухне, Сойле, Саркъе юккъехь аьлла. ТӀаьхьа-тӀаьхьа тӀаккха Ӏедал а хӀоьттина, юха полис хӀума а хилла, паргӀат даьлла. Цул тӀаьхьа бакъдерг аьлча, тхо Ӏарбаша лара а лоруш, чӀогӀа лара а лоруш нохчий. Нохчий тешаме бу, нохчий шаьш бен болх цӀена беш бу. Бохуш иштта баьхкина. ЦӀеллиг цхьа хӀинца хӀокху таханлерчу дийнахь вон лелла, хӀума лачкъийна чу велла стаг вац нохчийн юртарехь. МашаАллахӀ. АлхьамдулиллахӀ, дукха ниӀмат ду-кх яра. Нохчий иштта ма шайн яхь йолуш, къонахчалла йолуш, нахана нохчаша шайн пхьалгӀанаш хӀуманаш хилла церан, дечиг пхьар хилийла, аьшка пхьар хилийла, балхаш шаьш билла хилла цара. Аса гонахьа Ӏарбе багӀа а бохуш, шайн неӀ ян, коьр ян цаьрга нохчаша шен вуьйцуш, нохчашна гӀуллакх дика ду бохуш, иштта хилла. ТӀаккха Сувелехь уьш йиртира, уьш маца баьхкина, 1905-чу шарахь схьабаьхкина. Сувеле. Шайн хӀокху цӀенош хӀума ян болабелла, тӀаккха юха Ӏа дукха чӀогӀа дара хьалха. Лайнаш дохкар, даккхий лайнаш дохкар, догӀанаш хуьлура. Уьш Ӏа шийла тӀе а деана, сихо, уьш дӀа дехьа, цхьа хьехаш йолуш меттиг ю-кх, цхьа мазрат Амир хьая аса. Эццахь бахана, эццахь Ӏа а даьккхина, Ӏа а теккха эццахь. Юха дӀасайолуш, юха а баьхкина шайн маьждиг а дина, кешнийн меттиг а тийсина, шайн чухьа хӀусам йина, кечбелла чу баха хевшина-кх уьш. Цул тӀаьхьа иштта тӀаккха и берг и юьйш еза, ширх долабелла ду, кхин гӀуллакх хилла дац цхьанне а. ТӀаккха тӀаьхьа и меттиг дуьххьара шен цӀийнан да, цуьнан цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ бер ду, цо ша ен йоьш и меттиг тоьаш яра. Шен ялта ден тӀе, кхин хӀумаш ен, шен яа хӀума ен. ТӀаккха тӀаьхьа и бераш даккхий хилийта, цуьнан доьзал, цуьнан совба веза, тӀаккха меттиг сатоъ йолаели. ТӀаккха зударий белха эх болабели, армех а боьдура, кхин белха а боьлхура. Иштта дара-кх и. Яъни дика халонаш лайна-кх аша. Дера хьоьга, вон халонаш ма хьоьга. ХӀинца и вес метте Ӏайби, нохчий, иза новкъахь, Зеркъий бу иза новкъахь. 11 стаг вен вийна, нохчий байина меттиг ю бохуш, Ӏарбий цӀе йолуш. ХӀинца и юкъа меттиг эцна. Хьегга, вон хьегга. Нохчийн 1907-чу шарахь, гонахьара Ӏарбий Бани Ӏаббад олу церан. Уьш гулбелла нохчий байчу хаьхкина. ХӀунда баьхкина? Нохчийн хи ду хӀокху меттехь, паргӀат хи ду, кхин хилкхина нах хилла бац. Амма иза хи тӀе шайн Ӏарбий шайн уьстагӀ чуьра хи мало дӀаса бохуш хилла. ТӀаккха иза цхьа хи тӀе яхана, нохчийн хьалха зударий ма хуьлу берриге хи дохкуш кхоьхьуш берш. Эс хи тӀе яхана, и Ӏуьйра веана, и Ӏо дӀаса цхьа зудчо вистхилла хӀума дина цо нохчийн яна. ТӀаккха нохчий топ теха вийна. ТӀаккха уьш гулбелла, нохчашна чу хаьхкина, 1907-чу шарахь. Амма уьш эша а эшна, церах дуккха а бала а белла, бойдаш чекхбевлла, уьш дукха хуьлу, уьш шорта хилла, дуккха а нах хилла, эзар хилла хир ву. Нохчашна хӀинца хенахь ворхӀ топ бен хилла яц. Оха шух Сувелехь. Ларийна бац нохчий, тӀемалой ма бай нохчий, ма хьегна. Дера хьегга, халош ма хьегга, тӀаьхьа, амма хӀинца, алхьамдулиллахӀ, паргӀат ду, хӀинца сан лулахой, хӀинца оха сан лулахой берриг Ӏарбий бу. ВаллахӀи, цара со лара а ма лору, гергарло леладо вуно хаза, суна хьашт хилла, суна гӀо да ма боху. ХӀинца паргӀат ду, алхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ. Яъни хӀинца шу дахар кхин атта ду-кх хьалхачул? Дера, хӀинца, Адам, хӀинца Ӏедал ду. ХӀинца Ӏедал, хӀун, молет ца магуьйту, хьалха Ӏедал дацара тӀехь. Ӏедал доцу дела нах шайн луъург диш хилла. ХӀинца Ӏедал ду, хӀинца ца вай Ӏедал ю, полис ю, Ӏедал ду. Амма хӀинца иштта дац тхуна, юха дойраш дац, хӀума яц, цхьаллиг цхьа хӀума дац, юха хӀинца. АлхьамдулиллахӀ. Кхин цхьаьна бехаш ду, хӀинца дукха хирг, хӀара Сувеле хӀинца, мел кӀезиге 200 000 адам хир ду хӀокху юьртахь. Церах нохчий дукха ма бац, кӀеззиг бу. БаьӀнах цхьаъ-шиъ велахь кхин ма бац. ТӀаккха. ХӀара хаттар дара сан хаза хьоьга хатта лууш. Мотт, гӀиллакхаш дика Ӏалашдан хӀун дийр дара вай хьан хетарехь? Адам, аса соьга цхьа масса шо хьалха Грозный телевизоро хабар даийтинера. Шайн цхьана минотехь яккхий видео яийтахьарахь, аша нохчийн мотт муха Ӏалашбина? Ас цаьрга аьлларг, оха мотт Ӏалаш ма хеза, къахьегна а дац, оха цӀахь тхайн бераш нохчийн мотт буьйцу. ТӀаккха ша Ӏалашло-кх. И ду-кх иза мотт Ӏалашбар. Мотт гӀелбелла бохуш шуьга шега ван яц. Ӏарбоша дукха леттадолделла. ХӀинца аса, хӀинца хӀара нохчашка дӀадуьйцуш долу дела, цхьа Ӏарбоша юкъа ца кхетуьйтуш, ца олуш, аса цӀена дийца гӀерташ ву со. Амма иштта нагахь бахаме хӀума хабар дуьйцуш, дуккха деш, дукха долу. ЦӀерий ду, дехаш нах ду, Ӏарбоша цхьа, хӀара цхьа вахана, дехаш нах вахана, иштта хьойжу Ӏаш. Аьлла, вай аша шу Ӏарбийн дешнаш юкъа детта аша дукха аьлла. Цо бахара боху, валлахӀи, аша и русский мотт буьйцу нагахь нохчийн дешнаш юкъа детта аша аьлла. Иштта, алхьамдулиллахӀ, тхо мотт бакъдерг аьлча гӀелбелла. ХӀинца тхо юьртахь чергсий бу, нохчий бу. Чергсий, нохчий баьхкина хӀокху кхо шо даьллачул тӀаьхьа, 1908-чу шарахь чергсий баьхкина, нохчий кӀеззиг бу уьш, уьш церан шайн дӀанехьа агӀора, малхбузе агӀора шайн хӀусамаш хӀоттийна уьш баха хевшина, хӀинца а болуш бу уьш. Цаьрга хьаьжча, вай цара шайн мотт бицбина буьйцуш дерг ван, къам белла нах хуьлу, вовшашка Ӏарбий бен бийцина ца буьйцу. Нохчашка хӀинца а вон хьал дац, алхьамдулиллахӀ, нохчашка буьйцуш бу, цӀахь буьйцуш бу, арахь буьйцуш бу. ХӀинца иштта дӀагӀахь бовр болуш бу. ЧӀагӀдан дезаш ду кху хӀинца. Аса, цхьана шарахь суна цхьа абат жайнаш деллера. Аса уьш цӀа а деана, дуккха а декъа а декъа, аса хӀинца соьгахь со тӀе итт церах дисина ду. Аса уьш хӀинца дойр дац, аса цхьа класс еллахь, Ӏамо, аса шуна лур дара. Бадрия, юкъа вайн Бадрия Муслим. Дела реза хила цунна, цо, да, Сако диване хьесбетехь гулбеш хезна нохчийн мотт Ӏамавеш, говза ю и. Дуккха а къахьийгира-кх со, хӀинца и йоккха хилла леллалц. ГӀерташ ду хӀинца цкъа, ДегӀастанара вийхара оха, церан Ӏеда де, нохчийн Ӏеда де вийхара оха, и тхуна цхьаъ ваийтахьара, оха меттехь со школа йиллина, мотт Ӏамош хӀума дийр дара аьлла. ДегӀастара веана цхьаъ вара. Цо ван бохуш дуккха Ӏамош бераш, кегий баккхийчу гулбеш, деша дукха дерг, деша а, язда а Ӏамадеш. ХӀинца суна нохчийн мотт дика хаьа, деша, яздеш хилча а дукха атта, деша ма доьшу ас. Теца шер да. Ас хала вахар. Цхьаболчарна вуно дика Ӏама а дина. Деша, язда. Мотт Ӏалашбахь Ӏалашлур бу-кх. Бакъ ду. ЦӀехь бийцар бен цуьнан Ӏалашбан хӀума дац-кх. Дера ду. Бийцахь Ӏалашбан, ца бийцахь бовр бу. И бу-кх и Ӏалашбан яккхий ма бац-кх. ТӀаккха аса кхин цхьа хӀума элира цаьрга, аса, оха хӀокхунах буьйцуш болу нохчийн мотт, мел кӀеззиг 250 шо хьалха вайн наха, вайн дайша бийцина мотт бу. Суна сайн дегара Ӏемина, цунна шен дегара, цунна шен кхаа деа динга аьлча, кхин дуккха а хан хир ю, эзарнаш хила а хир талур ду, амма билггала, 250, 300 шо хьалха нохчаша цӀена бийцина мотт бу хӀокху оха буьйцуш берг аьлла, тхан дайша схьабеара. Мел хаза хӀума ду и хазчий а, хӀинцалц аша Ӏалашбеш бу бохуш Иорданехь хӀара мотт. Муха? Хаза ду-кх шу, хаза аша хӀара мотт Ӏалашбеш Иорданехь. Дера ду, дера ду, атта дац ма, цунда хӀинца школехь бийца безаш Ӏарбийн мотт хаьаш ца хилча, арахь хилча, гӀуллакх ца хуьлу. ТӀаккха цхьаболчара цӀахь дукха тергал ца йоккху цунна дукха, эхьамият ца доккху цунна и Ӏалашбан гӀерташ. Те вон дац, кхечу къомашка хьаьжча, хӀинца курцей, масалан, болуш боху. Царна а ца хаьа шайн мотт бицбина, берриге а бицбина. Чергазаша хӀинца цхьа школа йиллина, Амир Хьамза мадраса ю-кх церан. Эццахь молланаш а баьлла, Ӏамо гӀерташ, шайн бераш юха Ӏамо гӀерташ, деша Ӏамо гӀерташ дуккха а вегаш бу. Дуьххьара байа а байина, ца буьйцу цара цӀахь. ХӀинца аса метта доттагӀий бу сан, баккхий хилла нах бу, вовшашка буьйцу царах, дас берашка, вовшашка Ӏарбийн мотт буьйцу цара. Ӏарбийн мотт буьйцу. ЦӀахь хӀума дера вайн нохчий, алхьамдулиллахӀ, цӀахь массара а буьйцуш берг нохчийн мотт бу, эте дешнаш бу хуьлу юкъадетташ. Мотт Ӏалашбан, и бен дац-кх вай дийр. И ду-кх вай, сон, и ду-кх. ХӀинца тхан цхьа группа ю, нохчийн мотт олуш. Эцу чухь Иорданера нах бу, ДегӀастанаш бу, вовшашка цхьа дешнаш керла дохуш, дешнаш деш. Ас цхьа ала хьоьхура, Иорданехь болу нохчий 95% муххале а Нажи-Юрт районера бу. Нажи-Юрти? Нажи-Юрт районера бу. Нохчмахкахой бу. Нохчмахкахой. Иорданехь болу нохчаша буьйцуш болу мотт берриг цхьаъ бу. Кхин суна хаьа, хӀокхехь цхьа цӀа ду, цуьнан, Дала гечдойла, Ахьмад-Хьаьжа олуш вара, цуьнан ши кӀант вара, шоьтара бу. Иштта кхин Курсалера, таса, и Курсала ю-кх, и сер ю-кх, Курсала ю-кх, аса агӀор ю-кх, нохчийн махкара ю. ТӀаккха цундела вай Иорданехь болу нах буьйцу мотт берриге дешнаш цхьатерра цхьаъ ду. И атто хилла. Сухнехь хила, я Сувайлехь хила, я Заркъехь хила. Цхьатерра бу-кх буй? Сухнехь берш аьккхий бу. Церан дешнаш жима хийцало. Хийцало. Амма цара, церан дукхахберш церниг вай буьйцу мотт тӀебирзина. Шайн аьккхийниг бисбина. Хаам хаьа царна, цхьаболчарна, баккхийчарна хаьа шайн мотт. Шайн мотт аьлчи, мотт-м цхьаъ бу. Дешнаш хийцало, дика дешнаш хийцалуш хуьлу-кх церан. Амма Заркъе, Сухне, Заркъе, ара, Сувайлехь берш мотт цхьаъ бу. ТӀаккха. Тохара Нохчийчуьра хӀумма хезарий шуна? Цара хьал муха ду аьлчи, цӀахь берш муха бу, са ца гатдора аш? Цигара хьабеанчара хӀун дуьйцура? Айва, суна нохчий бохийна бахийна болуш, бохийна болуш цхьаллиг ца хаьа, шу ма дацара. И нохчий бохийначул тӀаьхьа совет Ӏедало дукха чӀогӀа дӀалачкъийна тара гӀуллакх дуьненах, ца хаьа уьш. Иза тхан деваша шейх Ӏабдул-Хьамид, Дала гечдойла. Иза оккхехьа воккха хьаьжин тӀарикъат устаз и вара-кх тӀаьхьарниг. И цо и хаа а хиъна, Ӏабдалла вара-кх паччахь оцу хенахь, хӀокху паччахь Ӏабдаллин ден ден да. Ден да. Цара баха а бахана, цуьнга ала а аьлла. Цуьнга ала а аьлла, тхан нах иштта бохийна аьлла. ТӀаккха цара оцу ЮН-е дӀаса хабар делла дӀаса. Цхьа нах даьккхина, хӀокху болу нохчийн нах даьккхира церан, нохчий бохийна, суьргана бина, Сибре хила, кхехьа бахийцара. Цул тӀаьхьа цунна хезча цхьаллиг цхьа хӀума дацара. Юха уьш 1957-чу шарахь, юха цӀа баха болабелла. Цхьа радио яра, цхьа радио, таьджа а йолуш, иза радио бен дара ца дохьура и хабар. Нохчех дуьйцуш, лоьхара, леха а лоьхара, карайора цунна нагахь. ХӀинца тахана хӀокхул цӀа кхаьчча, цӀа кхаьчча, уьш дӀа чу берзийна бойла. ХӀинца хӀокхул кхана баьхкина, тахана баьхкина, иштта, и тӀебелла боху нах, уьш буьйцура-кх цо. ХӀокхул цӀа, фамилия цӀа кхаьчча, царна чу берзийна, царна цӀа хӀоттийна, чу берзийна, паргӀат баьхна бохуш. Иштта дуьйцура, иштта хезна долу дера, тӀаккха цул тӀаьхьа Сурия, Иорданехь Россия посольство яцара, Сирехь яра. Дуьххьара Ӏусман ТӀаш олуш вара цхьа Ӏайткъало. Иза 64-чу шарахь вахара аьлла хета суна. И вара дуьххьара ваханарг. Сире а вахана, цуьнгара цхьа бакъо яккха а яьккхина, шен ваха. И вахара шолгӀа 1966-чу шарахь, Дала гечдойла царна, Амин вено, СаӀид вено, и шиъ вахара. ТӀаккха царна тӀаьхьа 1968-чу шарахь, тхан воккхаволчу Ӏабдул-ЛатӀиф, Дала гечдойла, шен доьзал а эцна, шен машенца и вахара. ТӀаккха дӀахецнера. Хабарш хезара-кх шуна цигара? Хезара дера, тӀаккха цунна кехаташ догӀу, дуьххьара цунна догӀу кехаташ цаьргара, хӀара нохчийн, Ӏарбийн хьарпаш яздой догӀура. Цул тӀаьхьа латин дадвала дели. Латин яздеш, уьш ша хаьара вай дешаш дера. ТӀаккха цул тӀаьхьа и хийцадани уьш, тӀаккха слави, Россия дешаш. Хийцабели мотт тӀаккха. Дера догӀура, кехаташ догӀура, дӀа а дахьуьйтура. ТӀаккха хӀинца цхьаъ ваха лиъчи, догӀуге цара гергарчаьрга хабар а дахьуьйтура, цара веха а вехе, бакъвелла вара ваха. Тхуна эццара цхьаъ схьавалийна, аса дуккха а лелийна а, тхан гергара нах схьабахка, царна бакъо яккха, оккхера цхьа КГБ олу Россияс, мухабарате а веди, эццара хьанех-минех сичу вогӀур волуш, цуьнан ваха, чу ван бакъо еза тхуна оле, и чу ваийта бакъо йоккхуш, иштта догӀуге хьуй. Иштта хало дара, хӀинца ма эс посольстве а веди, виза а йоккхе. ДӀавеза. Амма хӀинца кхелниг хӀун ду? Оха даиман доьхуш ду цара, нохчаш дерг, и атта хьара бохуш. 12 де, ши кӀира даланза виза ца ло. Цхьана беттал тӀех ца ло. Цхьана беттал турист виза ло. Цул тӀех ца ло. Цунах дукха хан яйна, цхьаццанхьа шен гергара стаг велла, эца ваха гӀоьртина, керчехк тезете ваха гӀоьртина, ши кӀира даьлча бен виза ца ло, тӀаккха массо а чекхдолий хуьлу. И бехира оха, валлахӀи, оха иза Рамзан паччахье кхачор дац те аьлла, иштта хабар ма яккхий хьийза нахано, баьхкинчу нахе. Тайн Ӏедале ма баьххара, сихо Ӏедалций, иштта паргӀат даккхар цхьа. Дукха се, иштта Ӏедал, дукха церан Ӏедал. Царна догӀма дац, вайна хийцалац кхин. Те, со вара хӀуза вахана ДегӀастана. ХӀинца а Дала мукъ лахь, баста ваха дагахь ву, паргӀатонан некъ хилахь вен ваха. Иншаллах. Иштта ду, кхаш ду, тхан паргӀат ду хӀинца, паргӀат ду, алхьамдулиллахӀ. Бахам тӀаьхь-тӀаьхьа хала хуьлуш дера, массо а дуьнен тӀехь хуьлуш бу хала. Бан белхаш хӀуманаш хала хуьлуш ю тӀаьхь-тӀаьхьа, адамаш сов долуш ду. ХӀинца, алхьамдулиллахӀ, вай нах, нохчий, бехаш бу кхаш ду. АлхьамдулиллахӀ. Ма хала дац Дала мукъ лахь. Кхин паргӀат делахь дика ма хир дара. Иншаллах, кхин паргӀат дер ду вай. ДӀабаха лаьаш берш бу, кхелхина дӀабаха лаьаш берш бу. ТӀаккха уьш атта тӀе ца оьцу Россин Ӏедало. ТӀе ца оьцу, чохь хьан бакъо ца ло, паспорт ца ло. ХӀинца цхьабаьхкина нохчий уьш, иза Россин Ӏедал ду-кх нохчий. Россин Ӏедал чуьра цхьабаьхкина нах бу-кх уьш, дукха цхьа дайта басса. ТӀаккха тхо тайна ма лиъна юхадаха хьакъ долуш хила дезаш дара-кх. Ду. Баха лаьаш нах дер бу, баха ца лаьаш берш бу. Иштта ду-кх. АлхьамдулиллахӀ, вон хьал дац, Ӏаш ду тхо. ТӀаккха Иорданехь Исраил дуьхьал тӀом баьлча, тӀаккха царна юкъахь нохчий барий эцу тӀомехь? Дера бара. Бара? Дера бара, армехь дукха нах бара вай. Армехь дукха нах бара. Бала белла вай эцу. Резо цхилки йини бу вай эцу, масала. Дуьххьара 57-чу шарахь белла и тӀом. Оккхахь церан цхьа ИбрахӀим Асандар бохуш цхьа воккха стаг вара, цу хенахь 70 шарна тӀехваьлла. Ша тӀом бан вахаваьлла, къар ца велла. Шен топ эцна вахана, ша топ эцна вахана воцу цара, хӀа, топ, оха лур ю хьуна топ аьлла, и вахана дагадогӀу суна. Иза цаьршта воккха стаг вара, цаьршта хаза хьаста лела а вина, цӀа валийра кхиара. ХӀан, илла тӀом бан вахара, гӀезоте ваха лаьа шена хеза. Дера белла, эцна дикка йийр ма белла, тӀом ма бина. ГӀарбевлла а ма бара тӀемехь, къонахалла йолуш, тӀом бан хиъаш. Дала гӀазот къобал. Идрис Султан бохуш цхьаъ вара. Воккха цхьа, и вара, воккха забыт вара. Полковник олу цара, старший сержант. Иза белхаца цхьана меттехь хилла шен арми йолуш. Цаьрга шайн команда шен юхавала, юхавала бохуш. Ша тоьлам баьккхина Ӏаш вогӀу меттехь шена зело, ша ца волу юха бохуш. Къар ца луш, юха ца волуш Ӏийна-кх. Дуккха а цех. ГӀараваьлла Идрис Султан, эца, Лид Рамла олуш ши юрт яхаш юххехь Фалестинехь. Церан дуьхьал схьабаьхкинчу баккхий нахана хаьара, цара а олуш, Лид Рамла Турпал Идрис вуй бохуш, кхетта а хӀоьтту цара. ВаллахӀи, дера дина, тӀом ма бина, хӀума ледара ма ца Ӏийна. ХӀокху махкахь диканна, вонна дакъа лоцуш ду-кх тхо. Тхо мехкан нах ду-кх тхо хӀинца. Дика хин тӀедеъчий, цуьнан дакъа ма лоцу, вониг тӀедеъчий, дакъа а ма лоцу. Хьалха довла а ма гӀерта. АлхьамдулиллахӀ. Нохчий гӀазот Дала къобал дойла Исраилехь. Амин, амин. Дера дина. ТӀаккха сан тӀаьхьарий хаттар дара хьайга хатта лууш. Кегий нахана дӀакхайкхо хӀумма а хир дарий хьан? ВаллахӀи, Адам, кегий нахе дӀакхайкхо уггар коьртаниг шаьш бусалбанаш хилар ма дицде, шаьш нохчий хилар ма дицде, нохчий мотт ма бицбе, нохчий яхь, юьхь, Ӏадат, гӀиллакх, нохчий башха нах бу. Нохчий дуьнен тӀехь нахехь доцучу куьцах къонахчалла, яхь, юьхь, Ӏадаташ башха ду вай. ЧӀогӀа дика ду. Ма хуьллу уьш хьалха вайн дайша ма леладара, уьш лелалур дац хӀинца, лелалур дац хӀинца. Уьш хӀун ду ца хаьаш берш бу. Тхо санна баккхийчарна хаарх, кегийчарна хӀун ду ца хаьа. Амма баккхийчарна цхьа декхар, баккхийчеран декхар ду, и кегийчарна хаийтар и хӀуманаш. Цара дийца а деза нохчийн Ӏадаташ, нохчийн хӀуманаш, дерриг цара довзийта дезаш ду-кх. Шайн дай муха хилла хаийта дезаш ду баккхийчара кегийчарна, кегийчара Ӏалашдан дезаш ду шайн тӀехь бохучара дӀадар. Бусалба дин Ӏалашдар, мотт Ӏалашбар, шаьш нохчий хилар ца дицдар. И ду-кх кегийрашка тхуна дезаш дерг. ИншааллахӀ, кегийраш хӀара видеог хьаьжча, цара кхин ду, тӀаккха кхин ду, тхуна кхин цхьаъ эр ду ас. И шаьш бехаш болчу мехках, тхо махках дехаш ду тхо. ХӀокху махках хилла гӀуллакх Ӏарбаш санна тӀелаца а деза, тӀом белахь тӀом бан а беза. Диканех дакъа а лаца деза, вожанех дакъа а лаца деза. ХӀокху юкъахь, хӀокху махкахь мел ду, хӀокхерах цхьа дакъа ду-кх тхо. ХӀокхеран тӀедеанарг тхуна тӀедогӀуш ду. Дера реза хуьлда хьуна, ахь хӀара интервью эцна вайгара чӀогӀа пайда а бели, хазахийти самукъа а дели вайна. Иншалла, Дала мукъ лахь. Иншалла, хӀара интервью интернет чу кхоссина, кегий нахана цхьа хӀума Ӏемар дара-кх. Дера реза хуьлда хьуна чӀогӀа, самукъа даккхийхьа вайна. Дера реза хуьлда шуна, баркалла шуна, Дера реза хуьлда шуна.